Malibonke igama lenkosi. Kodwa bazalwane, into endifuna ukuyithetha, langazelela ukukhula. Uyazi uba apha ekukhuleni kwakho zikhona izinto yona uzawutshana uzohlangabezana nazo, kodwa uThixo abe nawe. Malibonke igama lenkosi. Haleluya. Masiyeke bangcwele kwincwadi kaJuda 1:20 qebela ukushumayela. Incwadi kaJuda ine chapter eyodwa. Nangu kuvuka. Ukuvuka komzimba ekufeni. Nangu bomi. Nabu bomi obunguna. Phakade. Amen. Incwadi kaJuda chapter 1 uvesi u20. Siqale kumaHebhere. Ningahlali kwimfundiso zakuqala. Incwadi yezenzo bazixela abantu into abazenzileyo. Incwadi yabase-Efese, ningaphumi amazwi aqaqathekileyo emilomeni yenu. Incwadi kaJohn 15, thina singamasebe sihlele emdibini. Sifunda incwadi kaJuda chapter 1 kuverse number 20. Khona umkhosi ovuswa nguThixo onamandla kakhulu. Uyifumene mem verse number 20, gqibile ukushumayela ngoku. Ngoko ke nina zihlobo zam, zingisani nizakhe elukholweni lwenu olunyulu. Thandazani niqhutywa nguMoya oyiNgcwele. Ngoko nina zintanda yithani na? Zingisani nizakhe elukholweni lwenu olunyulu. Umzalwane nomzalwane unoxanduva bazalwane lokuthini? Lokuzakha. Ke nina zintanda zakheni elukholweni lwenu olungcwele. Umzalwane nomzalwane unoxanduva xa sekephumile apha. Thetha ngomntu nofuna izulu, ngomntu ofuna ukukhula, ngomntu ofuna ukubona umahluko, ngomntu ozawuthi nxa kemile apha engqini uYesu kuhlabeka umuntu ehleli pha phansi, ngoba into kuye ngaphakathi. Ngiyalibonga igama lenkosi. Thetha ngomntu mna owilling, thetha ngomntu othi ndifuna izulu. Lithi ke nina zintanda zakheni. Umzalwane akahlale engathandazi. Ulale nje, ulale ungathandazanga kuyosa, uvuka uphangela awuthandazanga. Uyayokhumbula ngolwesithathu evekini wawugqibela ukuthandaza ecaweni, uba ha make ndithandaze, ndagqibela nini ukuthandaza? Kwabe ubheka khona ekuseni uvuka uyathandaza. Xa uzawulala ulala ungathandazanga ungumzalwane. Malibonke igama lenkosi. Kodwa indoda ke ndandifunda nayo yake yafika apha, yaphuma phakathi iservice, yandifonela kuthiwa iservice ithi tata umoya ayigqonywa mandibaleke ngeke into endizenzayo mani zibuhlungu kakhulu. Ndithe ndithi ndizama nokuthandaza apha vele wangathandazeki, uvele kuvele zonke into endizenzayo. Ndithi ngoxa ubaleka ngoku uzawuncedakala njani? Uthi kangoba nalapha endlini ndike ndizame ndithi ndiyathanda, akuthandazeki ngoba izinto endizenzayo zindimele. Ndandiswele ngokuthethwa izinto ezi zithethwayo. Ukuze uthandaze umthandazo o-effective kufuneka ube ngumzalwane olomkelayo izwi, ube ngumzalwane. Malibonke igama lenkosi. Ungahambi nje ukhusha izinto sithi sihamba ngawo nje siya ku-open air, kuthiwa Tuhleli ngapha nje ngapha kwe-keyboard nje uqoma badlula abantu ephethe ibhiya uqoma nomando phethe omama. Ubethela thina ikeyboard ngapha, shaya ithomoyi ngapha, wena umile ngapha. Malibonge igama lenkosi. Uzadumisa apha kudlula amantombazana uthi yena zinsayizi. Umzalwane. Yabazalwane ngeke bazalwane awukeke ukhule man. That's why lithi izwi lenkosi kufuneka ningizwe zihlaziyeke. Kwayindlela locinga ngayo iyatshintsha. Iyatshintsha completely xa sewungenwe lizwi. Uthi nowabona nje befaka iminiskate nje bechaluza benza konke uthi uthi basize odadewethu. Basize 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 moya ingcwele. Banomthandazo. Hayi busuke nawe nje ubonakala uba sosowubhidekile into ongayazi. A-a. Ungenwe ngela xesha usuke ubadabukele. Nalibonke igama lenkosi. Eh? Badabukele. Uyintombi nje wabona benza izo zinto ezoqonda uba wow Nkosi yami silandwe khona. Inyawo sinodaka sisuka khona. Basize. Ngasithi hayi nje abasetyhutha abanye abantwana. No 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 bazalwane. Angeke ukhule, angeke ukhule. Asoze ubheke ndawo. Zakheni bazalwane. Ke nina zintana uyazakha ngela xesha uyavuka uyathandaza imini ufunda izwi litshona ilanga uhlangana nabanye abazalwane. Uyabona abazalwane indaba yokuhlangana nabantwana bakaThixo yipriority emzalwaneni. Hayi ndiyavuma ifemeli ndizayoyibona ndizayothinthi kodwa elanga yabona elanga sikawisuku ndifuneke ndiye enkonzweni. Okwangcina uba umayo ngenye imini uthi heyi iifemeli zethu ziyasibetha ngoba izinto zona zizenza ngeSunday. Kuthiwa ifemeli iyahlangana Sunday. Saturday basetywaleni benza konke izinto kuthiwa ifemeli iyahlangana kuthiwa iSunday. Sizawube sicompromise ke ngamanye amaxesha qonda hayi siyaya kodwa hey man ingozi le. Utheni bezachuzela Sunday isu? Okay chuzana uSunday ke ngo-5. Zabe ndikhona. Ke nina zintanda zakheni. Umzalwane unexanduva ke bazalwane lokuzakha. Uzakha ngokufunda izwi, uzakha ngokuthandaza, uzakha ngokuhlonela kuhlanganela nabanye abantwana bakaThixo. Uzakha ngokuhlonela izwi, awukhethi mavesi. Malibonge igama lenkosi. Awukhethi mavesi. Yabona ke ngelo xesha ke ngosaba nabazalwane ke ngoku abakhulileyo ngelo xesha. Awusenandaba ngelo xesha noba kuphakame bani. Incwadi yeZenzo chapter number 13 lithi izwi lenkosi laba bazalwane babehleli bethandaza bethandaza bemxhelo omnye bezila ukudla. Ngayibonga igama lenkosi. Wathetha uHoly Spirit. Wathetha uMoya Ingcwele. Wathi ndenyuleleni uBarnabas noSawuli. Kwelabandla babehleli benje bedumisa uThixo beyinto yodwa. Ngalibonga igama lenkosi. Wathetha uMoya Ingcwele ndenyuleleni uBarnabas noSawuli. Baye kumsebenzi endiwathumileyo. Lithi izwi lenkosi babizwa babekwa ngaphambili amadoda amakhulu ababeka izandla aseyabandulula. Abantu abakhutshwe nguHoly Spirit. Hayi abakhutshwe sini ngoba une-qualification ithini. Hayi siyamkhupha siyamthintsha. Yabazalwane le, uyabona le siyenza apha. Uyabona iyagcwala le ndlu. Kufuneka sehlukene apha. Bayanqonqoza. Balibonga igama lenkosi. Uyabona ke le nqonqoza nje. Ngenive ecaweni. Phela bayanqonqoza abafana baqonqozela ubufundisi. Njalo uqonqozela ubufundisi uphethe igosha wentsango engaka. Baya everyday ecaweni bayanqonqoza kaloku. Baqonqozela ubufundisi kodwa kashintsha siyatsha. Uqonqozela ubufundisi. Ebazalwane hey ikhona umdlalo owenzekayo manje. Uzawufundisani? Uyaqonqoza siyeva. Uyaqonqoza uyaya ecaweni. Kona necawe ngazoyibiza ngagama baya everyday enkonzweni ke babone. Every day, every day abanamgqibela abanacawa every day. Kodwa apha endixaka khona njalo ndibona ngabo betshaya apha endleleni. Bekhawuleza beleqa khona phinde babuye bahambe betshaya. Awunye noma uye khosha intombi yakhe apha endleleni. Kanti kwenziwana kanti lenziwayo. Ngalibonga igama lenkosi. Isaiah 5 iqebeni. Qebeni yangu. Isaiah 5. So Dilani Sontilani Hlanganani sikhuleke. Maka Isaiah chapter number 5 imqebile sithandazeni ngelo lizwi. Sihambeni isigodi. Hlanganani. Hlanganani Hlanganani. sikhuleke. Sontilani. Sondelani. Sontilani. Hlanganani Hlanganani. sikhuleke. Sontilani. Sondelani. Sontilani. Hlanganani sikhuleke. Lizawukhala icilongo. Lizawukhala icilongo nyana. Oh. Funda mem verse number 1 khawulezise sizawuphela ku verse number 4. Gqibile ngokushumayela. Verse 1. Yeah. Hlaka verse 1 kunesihloko ingoma engesidiliya. Yeah. Verse 1. Makhe ndintyiloze ndivume ingoma, ingoma ngogxa wam nesidiliya sakhe. Yeah. Ugxa wam wayenesidiliya kwinduli echuma kunene. Eh. Wawuphethula umhlaba, wawageqa amatye, waza watyala idiliya yodidi. Eh. Kwalapho wakha nemboniselo, ngokunjalo wenza nesixovulelo. Eh. Waza ke wanqumama ekholosile, suka ke zona iidiliya zavela zingezizo. Malibonge igama lenkosi. Lithi ke ngoku izwi lenkosi le ndoda yasebenza nzima. Yomba yomba bawuhlila yakhupha amatye yazama umgquba yazama konke yafike yasisebenza isidiliya sayo. Yenza konke okusemandleni izamana nesidiliya ukuze ikwazi ukutyala. Yatyala ke yabe se apha ekutyaleni kwayo yabeka nezinto zokukhongozela. Uba le nto ndizayityala apha izawuthi xa ndiyivunayo ndiyivunele kwezi zinto. Malibonge igama lenkosi. Njengoba ndityalile ndilindele uba kukho endizawuthini abazalwane endizawuvuna. Malibonge igama lenkosi. Yabe seyiyalinda ke ngoku ngexesha lediliya uba zizawuvela idiliya kwasuka kwangaveli into. Ibilindele uba ngoku ndizawuvuna asuka yavelisa nto. Malibonge igama lenkosi. uThixo bazalwane kukho isiqhamo asilindeleyo kumntwana nomntwana wakhe olapha. Usilande ezweni wasenzela ifavor kunyana wakhe wafa engenatyala. Lithi izwi lenkosi wayengenasono, wenziwa isono ukuze thina singabi nesono. Kukho isiqhamo akasilindeleyo. Funda uvesi number 4 masithandaze. Ngaba yintoni endingayenzelanga endingasenzelanga yona? Hlala kimi, hlala Kimi hlala kuwe. ndihlale kuwe. Thandazo. Umthandazo wami Iwolowo. iwolowo. Ithi le ndoda ingaba yintoni bokufanele uba ndiyenzile kwesi sidiliya endingayenzanga. Ndizamile noko ndatyala ndasibiyela ndasiteteshela ndasinakekela. Xa ndilindele idiliya andifumani into. Yinto enokufanele uba ndiyenzile. Kwesi sidiliya. Funda mama verse number 4 khawulezisa sithandaze. Ngaba yintoni endingasenzelanga yona? Yintoni bekufanele ndiyenzile kwesi sidiliya? Ya. Yiyiphi enye into engendisenzele yona? Ngeyiphi na enye into ngebe ndiyenzile kulo mntu? Ya. Ngaba uphi undonakele? Uphi undonakele? Ya, qhubeleka mama sithandaze. Kaloku mna ndithe ndijonge idiliya suka sona savelisa ezingezizo. Ndithe ndijonge ukulunga ndasuka ndafumana ukukhohlakala. Ndithe ndijonge into ezilungileyo ndasuke ndafumana ukonakala. Ndidalile noko. Ndizamile kusemandleni wam. Yintoni bekufanele uba ndiyenzile? Kwesi sidiliya. Yintoni esashota? Esifumana ingenatyala le ndoda. Ndikwenzile bekufanele uba ndikwenzile. Funda mama sithandaze. Ngaba yintoni endingasenzelanga yona? Qhubeleka, ya. Yiyiphi enye into engendisenzele yona? Ya. Ngaba uphi undonakele? Yes. Kaloku mna ndithe ndijonge idiliya suka sona savelisa ezingezizo. Yes. Phulaphulani ke. Nantso ke wo sawa isigwebo. Ya. Mna ndinixelele, nantsi into endiya kusenza yona. Eh. Ndoyisusa loo nto ndisibiyele ngayo. Ya. Sitshe sibe sisisulu sokubhuqwa. Thandazo wami. Ziwolowe. UThixo ndizawulususa uthando, ndizawulususa. Ithi le ndoda into ebendiyibiyele ngayo esisidiliya ngoba sindiphoxile. Ndithe ndilindele isiqhamo ndasuka ndafumana nto. Ndizawususa uthango. Ah, iinkomo ezidlula ngendlela zizawusinyathela. Iibhokhwe zalapha kokuhlala zizawusidla. Ngoba ndithe ndilindele isiqhamo andawufumana nto. Yintoni bafana ndiyenzile kwesi sidiliya? Ndizamile ndenza konke. Yintoni bafana ndiyenzile apha? Ndathi ndilindele isiqhamo ndasuke ndafumana imikhuba. Malibonge igama lenkosi. Ndawulususa uthango. Ah, bazalwane, khawundixelele ke nguThixo ngaseke rivesa kuwe ekushiya, ekushiya zikunyathela izinto, zikuxovula izinto ngoba wena awuvelisile isiqhamo belifuna lizulu. Cela sime ngezinyawo. Cela sime ngezinyawo. Funa abazalwane abazawukhula mani. Hayi abazalwane abazawuhlala endaweni eyodwa. Yintoni bekufanele uba ndiyenzile kwesi sidiliya sam? Ngoba ndithe ndilindele isiqhamo andawufumana nto. Ndizamile konke okusemandleni wam lokube sisidiliya ndisinakekele. Yintoni befama ndiyenzile endingayenzanga kwesi sidiliya sam? Ngoba ndithe ndilindele isiqhamo andafumana nto. Oh, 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 bantwana bakaThixo, yintoni bofama ndiyenzile endingayenzanga? Uba ndingaphoxwa ngolu hlobo sesi sidiliya, bendisikhathalele ngolu hlobo, ndisinakekele ngolu hlobo, xa sendilindele idiliya andawufumana nto, andawufumana nto. Ubani obani aphakamise izandla zakhe, azalwanisa uthandaza uThixo. Oh.